Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ашәҟәқәа алазҵаз абитуриентцәа макьаназы 301 ыҟоуп. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҵыԥх аасҭа акырынтә ишеиҵахаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара. Уи зегь зыхҟьо, ҳара ҳзанааҭқәа рыла аҳәаанырцә иҭало даараӡа иахьырацәахаз ауп рҳәоит дара. Убасгьы уи иадырҳәалоит сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара амаҷхара. Сынтәатәи абитуриентцәа аԥышәарақәа ианырхыслак ауп ианеилкаахо заҟаҩык ауниверситет иаднакылаз. Иахьазы, нас, уи рхыԥхьаӡара рацәаӡамызт, аха иҟоуп ауаа иааиуа афилологиатә факультет аҟәша иалызхуа иҭало. Ус рхыԥхьаӡарагьы маҷуп ҳәа иузҳәаӡом, аха, нас, уи аҟарагьы рацәаӡам. Еиҳараӡак иалырхуеит англыз бызшәа, аурыси аԥсуа сектори, иара убас аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭгьы, нас аурыс афилологиа, аурыс бызшәеи алитературеи ҽынлатәи лабораториатә аҟәша. Еиуеиԥшым афакультетқәа рахь арзаҳалқәа алазҵоз аҿар маҷуп, урҭ зегь дара иалырхыз азанааҭқәа атәы аазырԥшуа аҟәша иадгыланы раамҭа иазыԥшын. Џьоукы-џьоукы ирҳәон арзаҳал ахарҭәараан агхақәа шырыхьуаз, анаҩс уи еиҭа ҿыц ишхадырҭәаауаз. Са занааҭ иалысхит программист, сҭалоит физико-математический факультет. Схәыҷны аахижьҭеи акомпиутерқәа рахь аинтерес сыман, насгьы хәыҷык санеизҳа исҭаххеит программист сҟаларц. Аԥышәарақәа математика сҭироуп, иара убас аурыс адиктант сҭироуп. Аԥсны сацхраарц сҭаххеит иаҳа. Уи иауеит, нас Урыстәылагьы ҳцар, аха макьана ара сыҟоуп, ара аҵара ҳҵоит, нас наҟ-наҟ ишыҟало ҳабап. Арзаҳалқәа рыҩреи адокументқәеи рыдкылара мҩаԥысуеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 4-нӡа, убри аан аԥсшьара ҟамҵакәа. Абитуриент ицзароуп ашкол дшалгаз атәы зҳәо аттестат, Аԥснытәыла ишәҟәы акопиа ахыхны, афотосахьа маҷ фцырак, амедицинатәи арратәи аилыркаақәа, убасгьы иҿыцны арԥарцәа рзы иалагалоуп анаркодиспансер аҟынтәи аилыркаа. Иҳәатәуп абитуриентцәа ареспубликатә олимпиада иалахәны аиааира згақәаз рзы изҭало азанааҭ ала аԥышәарақәа шырымҭиуа, иаразнак ишрыдыркыло арзаҳалқәа аналарҵалак ашьҭахь. Сара раԥхьа иргыланы сбызшәа бзиа избоит, убри азыҳәан сара сцеит аԥсуа бызшәеи алитературеи ашҟа. Сара исҭахуп арҵаҩыс сҟалар, ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ибзианы ицырҵаларц. Адокументқәа зегьы аасҭахьеит, сазыԥшуп аԥышәарақәа, ибзианы иаасҭап ҳәа сгәыӷуеит, убриоуп ҳазегь ҳаззыԥшу. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иаҳа иалырхуа ҳәа иԥхьаӡоуп аекономикатә, азиндырратә факультетқәа, аха уи иаанагом егьырҭ рахь азҿлымҳара аадырԥшӡом ҳәа. Сынтәа ауниверситет иаҵанакуа афакультетқәа рҿы џьара-џьара апрофиль ҿыцқәа алагалоуп. Аԥсуа университет сынтәа имҩаԥнаго аԥышәарақәа рыҩнуҵҟа иҟоуп аҽыԥсахрақәа. Исҳәар сҭахуп агрономиа ахырхарҭала апрофиль ҿыц шалагало, аҵиаақәа рыхьчара захьӡу. Ари ҳҳәынҭқарра аҟны ари аганахьала адырра зауз ҳҳәынҭқарраҿы, хымԥада, идырра ихы ахьаирхәаша имоур ҟалаӡом. Иҵегьы актуалра нарцәаны изҵоу хырхарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит афилологиа аганахьала ҿыц иалагало апрофиль, еиуеиԥшым акультурақәа реиҿыбаара, реиҿцаара, коммуникациа ҳәа изышьҭоу. Абри аҩнуҵҟа иазгәаҭоу азанааҭқәа даара аҳәынҭқарра аҟны ахы иаурхәаша занааҭқәоуп, избан акәзар, ҳара иаҳҭахуп аԥсшәа ибзиаӡаны издыруа, аурысшәахь зхәыцрақәа реиҭагара зылшо. Сынтәа ԥшьышықәсоуп аԥсуа бызшәа аҩаӡара абитуриентцәа ишырдыруа аилкааразы аиҿцәажәара мҩаԥыргоижьҭеи. Аурыс школқәа ирылгаз еиуеиԥшым афакультетқәа ирҭало абитуриентцәа рыдыркылоит алекторцәа. Рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа еилкааны аус рыдырулоит, зынӡа ԥшьҩаӡарак рыла игәарҭоит, анаҩс дасу иахьаҵанакыз агәыԥқәа рахь идәықәырҵоит. Иаҳзааз аҵаҩцәа есышықәса еиԥш рдыррақәа, исҳәар сылшаӡом, урҭ еиҳаракӡоуп ҳәа, ишыҟац, ҵыԥх ишыҟаз еиԥш, сынтәагьы убас, зынӡа иԥсыҽӡоуп ҳазҳәаӡом, аха иҵегь еиӷьыз адыррақәа аадырԥшыр азын агәаҳәара ҳаман. Ҳа ҳразҵаауеит еиуеиԥшым атемақәа рыла аиҿцәажәара, нас ишақәнаго еиԥш, ишҳаднаҵо еиԥш, апрограммала, ашкол программа инақәыршәаны, аиҿцәажәарала рдыррақәа еилаҳкаауеит. Ауниверситет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥыслоит ԥхынгәымза 14-нӡа, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны арзаҳалқәа ралаҵара иахьымӡаз ҟалозар, ашәҟәқәа рыдкылара аҿҳәара иацырҵоит. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.